Agartala Municipal Corporation no 16 koti rang kwmamani kese kerengo romjakha khoroksa bank ni staff bukhuk khoroksa. Salthang Agartala thanani police o bank ni staff no romwi kha. Ku bank ni staff ni samung khlai tongmani a bukhuk bini nok Asamo. Pha salni horo o bukhukno romwi kha police. Romjakmani yagulo o bukhukno police Salthang Tripura ni SDPO ni twiphang bai swngphrikmung horsa hophungno swngphrikjakkha. Tini police rok o bukhukno Dorbanogo rohorkha. Abono twi Salthang Hangkorni alaida police super Dhrubonath sawi khwnarkha koktwma thumnairokno yaphangni simi buchuk. এখানে একজন, এখন পর্যন্ত তদন্তে যেটা প্রাইমারি থেকে আছে, একজন ব্যাংক আধিকারিককে আমরা এখন গ্রেপ্তার করেছি। এখন তদন্ত চলছে, বাকি তদন্ত সাপেক্ষে বাকি আমরা তদন্ত, মানে তদন্ত ইনভেস্টিগেশনের অগ্রগতি নির্ভর করবে। যাকে আটক করা হয়েছে, নামটা কি, স্যার? আর নামটা হলো রামিয়ানি শ্রীময়ী। আগরতলায়? আগরতলায় পোস্টেড ছিলেন উনি। প্রাথমিকভাবে কোন ব্যাংকে, কোন ব্যাংকে? UCO bank. UCO bank. আর ওই যে তার সঙ্গে কি আর কারো কেউ আছে, কোনো লিঙ্ক পাওয়া গেছে? এটা আমরা দেখছি, মানে এই মুহূর্তে আমার পক্ষে বলা সম্ভব হচ্ছে না। তদন্ত চলছে, বাকি যে আপডেট হলে আমরা আপনাদেরকে বলবো। Thank you.